Kami memenuhi petugas sebagai kapten, Desa 9, Emu 10, Tony 8, Ulu dan 1 dan pemain cadangan, Justin 13 dan Victor nomor punggung 7. Wasit yang akan memimpin pertandingan terakhir, wasit utama Bapak Yusuf, yang akan dibantu oleh linesman 1 Bung Atang dan linesman 2 Bung Aran. Selamat bertanding dan menuju sportivitas di lapangan. Balik, balik, balik. Naik aja, Bu. Tinggal, tinggal, tinggal. Atas, Bu, beri atas. Ya. Ini naik badan, Bapak. Balik ya, balik. Pas, pas. Oke. Main. Oke. Oke. Awas, orang terakhir. Langsung mulai, langsung mulai. Woi. Sabar. Kaka siap. Balik, balik, ya, yang free macam tadi. Main. Awas, dua frame. Awas, hati-hati. Balik kasih sekali, ah. Lewat, lewat. Naik ke atas. Tiga, tiga. Atas tuh, tengah bagitu itu. Yang kasih play. Kasih. Jang nonton, nunggu. Kita tabrak bola tuh, apa? Angkat satu kali, Kak. Ini sapu lagi. Angkat, jangan bagoyang. Itu. Lagi, lagi, lagi. Jang buru-buru e. Jalan tiga. Langsung dapa aja lewat. Lewat, lewat, lewat. Balik, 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 balik. Tukar, tukar, ini tukar. Masih ada dia datang. Habis. Main di muka spesial. Tinggal mundur di belakang. Tinggal minta lai. Berapa Justin? 2-0. Tuh. Baru mulai. Ambil. Lewat kembali. Semangat, eh. Belakang, eh, ada. Lewat, lewat. Ambe. Tangan, Pri. Ini tengah, ini tengah, ini tengah, ini tengah. Bawah. Lagi, lagi. Siap, eh. Ini tengah, ini tengah, ini tengah. Lewat lagi. Kasih bola. Ya, main. Putih bola, putih bola, putih bola. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Bola out, bola out, bola out, bola out. Feli, siap, Feli. Ino, lewat. Suti. Ya. Awas, awas, hati-hati, hati-hati. Kuat ini, kuat. Tiga, tiga. Kemudian langsung dia tembak. Balik tiga. Habis, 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 habis. Habis. Awas, awas. Kaka bawa boleh. Weh. Lagi, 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 lagi. Bola. Jang kalah ini. Pikir kata katong dapa balisari. Tidak siap. Awas, awas. Jangan boleh. Pigi, pigi. Andi jang kenakan. Ya, panggil siapa tadi? Siap, eh. Itu siap. Au. Weh, kamu nonton bagaimana? Ada punya teh. Ini jadi lagi. Apa sih? Ini kasih, Ti. Sorry. Demikianlah babak pertama antara Starang Purnama melawan HVK Putra 01 dengan skor sementara